Mono abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakirembereria, Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo, omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakirembereria ankio mbokie buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakirembereria ankio mbokie buya. Koratiga ase nini, nkogoakera ande ase nini, ase nini, sawa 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 sawa. Oyo ogoakera omochumba. Yaya omo. Omanyete ng'a eke ne ecampaign. Nyeresa ngo bono ki? Eh. Bono bono naki narabate naki omwana oyo kongosoka korwa abwo one mache. Naikire nsa aria, noche nsa aria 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 aria. Bono Nsa? namosi eh namosiokerwa okoru korwa Ke! Abarende ore iga. Kwamomera? Omwana agansiokera nsa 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 Oh, igo konya nyakundi omobisete, mombisete tari bo? Teri ogokobisa. Ah, nyakundi bono bono togwetana. Yanka omogano buna ore. Twaragamba nsa twaragamba nsa gaki tokonya kogosori gante egento eke naende. Nkayi are. Ochire. Nkianya gotamera nkayi are. Yankwerese tata momura. Naende mwana oyo tari are korwa bwoo. Noroche. Omonene oamete ang'e bwoga bw'ensemo, gatiga bono ng'a kwarigirie omwana kwabekire buna Nere kwarora ekeene ng'a nere kwarora. Omwana oito twakwanire nse aboro mambia. Mbere nekero naetire iga eshughuli chiane narenge nachire gosoa oborimo. Ki bono gegochanda omwana? Bono narete goi naende buna otakabwati esimi, natari goika mororo nkore ki? Ng'ake esimi, bono otatwara simi. Esimi ya echirani. Bono Nki gegochanda omwana oyo lakini? Igo omwana oria nang'erese amang'ana ayio, naende riria nakoragete, egento geki kwarabeka mono kwarabomba egento kegosiba nkeri gotira buna omwana oria. Ase Bono nacha goteba ng'o onyure ngokoeresa, amaru. eh, reba nkonyore nkogogera okare, tiga nkoe obobisi bwa omwana oria Kunde korwa bono aa, Bono- kunde bono ri- omwana obo nonya obote bwang'erire ase are. Yaya omwana Ya- oria Omonto ago yaani agwo nki akwebisera? Yaani momenye nere chigwiki ibere mogo Yankwane gochia ase mogonchanda eng'encho obongo bono nyakundi. enda yane yasibokire. Omwana oria tari are korwa gese omenyete. Inche gese gese aranya komorora mpaka rero nakora ki? Ache gonsiokera. Nyakundi bweng'ata, bweng'ata korigia omwana ting'ete enda. Bono nantebia Omobisete omotebia ng'a ng'a chigwiki nantebia ibere ng'a nware amang'ana abere atato igoro yao. Amang'ana abere atato. Eye tiga ngokang'e. Nta ntamoagete. Omwana oria egento egetang'ani, nomaete naye obokong'u bwakire iga, tari gochanda monto, tari gosumbua. Iga ntebie amarwa aro nkoigwa tore sana. Nkoborie iga omong'ina oyo, Omanyete ase abake abamura aba bonsi pi, nabo ogoteba ng'a amamocho naro? Lakini ning'inyorete aye na Nyaboke, buna mwabwataine iga mwarenge egento ekemo, mogasangera mogaseria Nyamusi. Naende gose nere mwa mwaburukana iga moga motaete bono gwachire goteba ng'a mokamokoti nere nomobe. Lakini ndakoborie iga, riria nagotebi ng'a Nyaboke otebire ng'a onyorire omwanchia, nkogenda akare, na riria rikwarire ribe, iga anyora nchera aria akong'umania ng'a tata nki eke gwakorete? Yaani ngachia komoboria antebi ng'a nki eke kwamotebi mpaka kwamosaria enkoro. Tiga nkobo, inki eke kiagerete mogaetana nere boru rogoro iga, nere ng'a mwachakire goetana, nenyuomo otagatageti? Naye kwaba omong'ora, bono rirorio oroche omoisia oria nanyore otabegeti nonya nesogisi kogoro. Naki ngoteba ng'a aba bapara b'emiogo onsi aa, omanyete amang'ana aria arenge kare esigani, omonto amaete ng'a omochie o nyarebe, omwana one nagende ororo, nomochie omoronge. Aba bono nchera iga iga, otamanye ng'a mochie ki agochia ogo, omwana oria bweka tari kwea echamba yoka abegete, gose nigo asabete. Riko iga iga ngachikorigereria tata mpaka ngateba ng'a gaki mbokong'u ki obo, na gochia nonya ne rikuba ndigochia goita omwana oito. Igo bono eki ekero ki inwe inwe omanyete naende bono tiga ngotebie, omanyete inwe moire maiso akorora. Inwe mokorora nse aa iga ang'e, lakini intwe, intwe abang'ina tokorora atambe. Bono omogaka oyo. Igo bono otari goteba ng'a nkorora ng'a onde omoriri, kwandamire tayari oboriri, lakini nomanyete nki gekogera omomura origie omokungu arete, nario aramokonye gosibia nonya echambe eyio, lakini baigwananire. Omanyete ase banyoranire ntomanyeti, bakwanire aya bakwanire ntomanyeti, lakini batoreteire aa ng'a twaigwananire. Omonto kenyoreire gechoreire, naende mbokong'u ki boro? Yaya, yaya. Gose otagete abutere Aye, nka iga aye omuse, achake aye, aye omogaka tiga gotocheria ndara- abana iga. tiga ndarakoborie, tari gobo Aye bono. Eh, bono tari moriri are Eh, omwana bono. nomong'aini are kwana ko omwana oroche tatieti mpaka kirasini. Nyamusi! Nki okorigia iga iga? Gaki nakorigirie Nyamusi. Gaki nakorigirie Nyamusi. Yaani nonchokananire mino gokorikera riko. Igari ase narenge teri minto. Ase igari ase kwanyuomire ase kwanyorogete. Igari teri minto omanyete. Nabo nare gotirimboka narora buna narorire omonto gotirima tiga akagotirera lakini omanyete oche onsireri. Teri aye nebisera nyambeki. Omanyete mosubati naro onchegeti moise onde iga iga. Nere nakagera naye lakini nakagera nere lakini mbono narorire naye teri gaki tingwebisereti. Naende nare komanya naye nare gocha kwebisa. Naki ore lakini? Yaani gaki nagokire gokorora. Inche Yaani konya nagokire kwang'eire stress. Ao. Yaani timbwati peace kabisa. Inche mbuyande, in fact mbuyande. Torochi mbuyande. Nkai bono gwachiete okoba buga gotoiyo. Ah, ne story entambe sana. Ninche agokoresa nyambeki sahi, nimaete toku understand ebakeri. Bono sahi nkai okoenda? Mochie noro igoro iga ng'amanyete ngokora egasi oro. Momete, natoma nachia koyia gete yachiete gosona, nero nare koiraneria nyomba. Bono amaru gake nyakundi, amaru ne chisokoro. Bono okay, eriso nagotebia na amaru amaru amosereti. Bono nokamogosera, ekero gwacha kwanyora nonya are iga abwo, nere nabwate bokong'u bwaye bosibiri, ekaba ng'a kwamobochokera. Ekaba ng'a nkwa- Komobochokera inche? Ee, ekaba ng'a nkwamwomania. Ekaba ng'a nkwamwomania bono nere agakora ki? Akagechigwa akeminchirania, ogosoka. Bono Lakini ne echanga yare ya Eh, gose Omanyete nara- agote- gose omwana nara- oria egento ataramanya. gose naraire ase. Eh? Omwana oyo tataramanya. Echanga ero nabo ere. Nabo gokwana egento obe enchaka noyo omonto mpaka omonunu. Eh? Monda bwata iga omogoko nore naki omwana oyo otoki. Bono inki agotebia? Iga antebia ng'a gare ase omosani oye. Omosani nara ngosimeka are ching'eni omwana oyo Ee, oyonde ase ngosimeka namwate nagotebia namwaterete ase gete. Bono omonto nare ogocha omokonya korosia Omosubati gose omogaka abarende ase egeticha ase ekemira, oyo nomosubati. Bono gwachiete aka oyio oyio abekire nyuma. Eh? Atagaticha ng'a iminchere omonto omuya. Mpaka kirasi nyanga tanyoreti oyonde, igo nyaboka oito nomwana omong'aini. Bono amang'ana aria arenge kare omogaka oyo are koirana boria ense yare komanya ng'a tiga airane, Chisigani chiagatomirwe. Chisigani chiagatomirwe. Baria bakweba chinteru isiko, bachikorigia oyo bw'enteru yende. Oo, naro ayio otagete. Buna ore oyo omaombi oyo igoro iga iga aye mogaka oyo tomanyeti. Karatiga. Iga bono ngotebire nde ng'a ribaga Rora nkwane. ense ense yachiire. Arang'a rinde ribaga omogaka naye. Kwana aye. Nomanyete kare ne chisigani chia omoiseke akarigererigwe obwatete obokombe mogondo okorema, inde gwateba ng'a oria ere ache bwane nabwenire. Naende nabo ekero. Lakini nyaboka omaete okorire buya, ototebirie. Rirorio kware gocha konyora marogoba kwamotomire gose endoche, gose netinga, tacha. Agende arimie esimi pi. Aro naki kware gocha koigwa? Nki kware gocha Igo gokwana? bono producer ototaeti korora ng'a okobuneire efamiri yao pi korwa omwana oo omotangi, ochire omomura omokogoti, ochire baka enyaroka, igo bionsi ebi tobirochi. Totaeti kobirora omogaka oyo. Tiga aye koratebe Totageti ng'osari kobirora. korwa omotangi gose mpaka Nomaete omokogoti. nomogaka oyo nkoemincha nde ng'ende bori ngotige nabana aba, ngotige nabana aba pi naende orore rituko ritambe, batakoinyore rende ng'a omogaka natagete koragera, batainyore ng'a omogaka natagete asiberigwe eyanga. Yaani omogaka oyo, inki bono Eh, eh, onye bwanchandeire ndiria iga? obwate Inki omorembe. bwanchandeire igo Tango aye omogaka oyo? mokaya bweka buna are Ninki? bwate amasikani iga. Teba ng'o notantaka igo kwarorire ng'a bono gose nonde okabwate, inche naende omaete naende ndengereri kabere, nonde naye okabwate. Omoitongo. I concede and therefore I will not sign the 2024 Finance. Omoswada o Finance Bill bw'omwaka bwe chirube na 24 gotuguterwa aro onyare koba gakoenekia omorai bw'ense Daktari William Ruto. Igo moche ase obonge ase engencho y'okwegera ase eshow yaito ya Kisii omwaka oyo chitariki. Tweariganirie ase amaigerio y'oboremi ime y'ecounty ya Kisii nigo ababwatani b'esecta y'oboremi banyare koba bagoteba. Ababunge baito baria tobwate rende intwe twabachorete bagochia gotorwanerera, ekorokana ase rinde bairwe gento geke, bono baire abwo rende ebinto naende bichie gokina, chitagisi chigenderere korusigwa. Egati y'abamenyi korwa ase ecounty ya Kisii kogenderera koba mochie abachumba abanyarete koba bagoakera ekura omoswada o Finance Bill na goeta ase ebunge enene. Omoitongo. Bono ndomete narengereirie, okobera oko isiko sana gokora chigasi chi'abanto, nabwo kwagerire ebionsi. Kogera kera rituko ririnde isiko gokora egasi iga, buna ndire naakeretwe esimi, ngatebigwa orwarire oirwe nyagitari, ekabidi ngatama egasi ngachia komorora. Neri iga ndire naende aigwe bobe, madam agankorera shopping, akang'a ne chibesa nke nkenda komorora. Abana baigwete bobe, lakini nkang'aina madam neriberera. Bono mpaka omanyete nkomoa stress, nkorora mbuya nintige egasi eye iga ndarenda mama at least anyaza kuwa tu poa. Bono tiangotebia, bono gotiga egasi, bono naki naki omino akoba, araba gose gose mbatete onye namariogo gete, naki agoba. Omanyete, ebesa eyio nere okorigia, kwa kwa nke kwamotomera origerie amariogo gokora ki? Gwateba ng'a nka ogochi kobera nki okomenya. Lakini unajua hii kukaa nje mba, nikaa nje sana ndio maybe anapata hizi mawazo unapata anakuwa mgonjwa. Hapa yaya tianga timotari na omonto omosacha, omonto omosacha tokobera nka, noroche? Nigo omonto omosacha okoenda ekebarua, ekero gwakire ekebarua riria aigwete bobe amariogo. Chibesa kwamotomera ogende kweri, omanyete chibesa echio okoria nachi komoira nyagetari. Kende teiyo oratebe ng'a gose obere nere, bono kobera onkaye ko chibesa chigoturuka chiagochire nyagetari, aye ntogoka buna nagotebire eh, genda origie aye madam. Narora ng'a omwana oria gento kimochandete mono negento ekio nachete komotigeria omwana oyo omwabo ochiete kare omoke. Bono aye nyakundi, aye nomogaka omonene, toratebie omwana amang'ana amakobe. Omanyete omwana oria bono, igo nokoba na esura ase akoba ebarimo. Nabo ekonyarekana lakini nende nare ng'a bongo bwaye mbori buya mono, namotebie ng'aki otagocha orare abwo iga, norabera nka ki oraturia akomocha gokora ki, kerere gochia aria ase kwarwa. Gose omosani oyo okare nyete otige korenda ase mono, ng'a inche tiga nkore ki? Tiga ng'ende. Bono ng'a yagocha. Bono naki ekio ntabanyete naki nesogo oichire okomokorera egasi ya gari. Aye omogaka Oyo agocha. Yang'otebia. Ko bono gokogenda ange otamonyorete, aye mochieki abwo abwo ase nagotebia. Omanyete nandetera omwana onde, egento eke ntanya gogotebia. Omwana ande akarogota korwa nchera, omosubati gete iga omoke iga, akamombekera mwana aria. Eh! Bono gaki omwana ekero amontigerete aria, bono oroche nchera omogaka amenyete, nonya na enyomba neyemo tamanyeti, naki abanto barandengereri. Eh! Iga akamorenta buna omokungu. Bono inche nsinyire. Koba tokomerana, nakoborete ng'a momura oyio nare banto gankani, inki achete koreta? Achete antebete ng'a amonyorete enchera akamoreta. Bono omwana oyio anya korera okorera gwoka, bono mpaka ngosunyora gokorara enyomba eye, ase eng'encho ng'aki orare enyomba nomanyete abanto aba amang'ana y'ekenyoro nombwate, naende inche nomogaka ombwate erieta. Inche ngoteba ng'a nanyomire akamwana agake. Omonto akora iga, gaki twanyoranire mbuya, igo narigia ng'a ngotebi iga, bono aye kwaigure ase akabere namba emo namba ibere. Igo okoenda oteme omoroto oria. Bono kora iga. Korwa iga abwo. Bono kora iga. Bono omwana oyio gwateba mosubati arente nonya nyomba mpaka bono nigo ase ngoyerera. Aa na omwaka oyo naye onya kombwata bobe. Teri ng'a mokana andeterete. Oyo na omwana anyorete akareta nyomba. Akamorenta ache Tata naye ngokoigwa ore ache bwango. komotugera ororo. Eh? Tata naye Naki nere. okoreta omwana ochi kobeka nyomba, eng'ombe agotuga. Igo naki bamenyete. Bono ngotiga amobegete. Kwaribeka buya, kwaribeka buya buna riria. Ndoche gwachakire gotwa koreta omotwe igaa, egeka mpaka twakagotanirie iga, mbono ntagete gochia koreta oyonde? Igo nki orengereretie? Nano rende gingokwana aye otari Eh, eh, igo nki orengereretie? Otanyigwe nonye ninki rende igo. Omanyete ng'a ninyimoki nonye ebiate eke nko ngoake bakochere bo, pumbafu, takataka ya monusu bari. Mm. Pusi kabisa, pusi kerengo. Nyamusege, yanachire mino, chingaki chintambe gokorika. Mintarai. Buguruguru ase mwaka. Igari mbwane naende sahi tindochi gose igari mbwane naende. Igari yarenge bwane naende tetonya kong'inyoria ororo. Ntebe ng'a. Lakini nomanyete mpaka omogaka ogo mokaya nware. Mokaya? Mokaya nware? Mokaya nware yaani okorigirie otemire gokorigia. Mokaya boria Arie atoke. gantebeti buna ati ochire mpaka seino onyorete oyio. Abwate ebirengererio. Bori mokaya nware nware kasobo. Are mwabo. Atache nyone gocha kondigi mokaya oyomo. Oyio oyomo oyoko. Otemire gokorigia Nyamusi. Nonya ninche natemire gokorigia, lakini nkware kororokana pi. Ng'ai mwatete ndorekane ng'ende? Naseri, ng'ai mwatete ng'ende? Nkware kwenda nere seino. Seito natete kwenda. Natete kwenda korore. Bono torochi ne stress Ng'ende kwatoire nchikonya gosekerera nka. Nyamusi. Natete kwenda nka. Nomaete sister mtege nyuomire boka. Bwane. Na mokaya, inki bono ogosekera? Tokoba serious na Yaya abandi tari mono. mokaya. Eh? Ng'o omonyomete Isaboki? Isaboki. Ah, ng'aki yanyarekanete? Baba amang'ana abeire ororo, oyo mama obwate chiconnection gochia ororo. Kumbe mpaka amanyaine na amadainiro yago. Mpaka egekera bono, nyanchama nyanchama agacha kogenda ororo. Nanche omino anywomire iga aria. Iga anywomire. Oria kware gontebia omorebi oria riria ogontebia gose Nare nakorire bono omosubati oria. agoika mpaka nyoko mama omino okobiara oyio. Akamokora ki? Hee. Noare akorwania bono abanto chisegi. Omanyete gokwana igo, ogoteba igo bono, omanyete egento kegokora igo na ebirengererio. Bono gose kare gose ebirengererio bibe omotwe oo. Egento ogokora kende riria madam, gotebia amang'ana ayio nagotebi, akore ki? Nere oragokore. Ndamoganya arwe marogoba egasi, mweresere motebi nonya nere okumirie naki sana ntari egasi iga. Eh bono omanyete omanyete bono onye rikwenka egasi, onye omanyete otegene kwabera egasi nari nari agoko na na buna buna agocha iga kwamweresa bwango bwango. Abanengi konyara omanyete nakeretwe esimi, nonya nesimi bono torochi saii timbwati maybe oakire yamo otebirie erimete. Bono ere aito orengereirie ebinto Aye ebi. egento ogokora aye inche nagotebia iga, genda aye mpaka bono iga oo, mpaka kwa mpaka kora agasi karia bwango bwango iga, eh, na ase anyare gwakorire egento ebinto bire sawa. Korwa abwo nare konyora excuse ki omotebia ng'a mama narwarete. Gakoboria amotebie mama mama arwarete nere nachete kogora nonye tari ere gwachete korora sawa. Bono ekero bamotebirie igo, na omanye komotebia ng'a bono na obokonyi bwao ntari. Eh nacha igoro aye to tocha igoro, aye genda buna okorete igoro aye omoerese ng'ora moigwane, sawa? Erio erabe rahisi. Aye onsi tiga ng'ende gochia, aye ro kora buna gwakorire kwansa ango kwaimoka ogende iga bono iga bono. Sawa, goika ndabatebie nachire, mbakumie naki nasoka iga. Sawa. Aborende abarende nagotebi iga, aye intwe toyaroche gose egento okore neke. Ko narenge ning'o oragende oramonyore omorakwane oigwe ekerengo ekenge ki. Bono okomori- bono okomonyora. Nagotebirie ase aberete inche timanyeti mechiko ya si. Bono okomonyora komaete ase are. Abwo bono na. Ase nimente naye nkwa. Eh, inche kwase omwana ondure moyo. Mbwate omoyo omoke bono. Nasi nini ango omwanyoro na iga. Aye mbwate omoyo omoke bono bono nachake komwanka. Bono ekero akoribota Omonto ogonchaya, ocha gocha mpaka ake iga, ase asereti korwa. Obuya gwanchire Inche mbwate omoyo omoke. Amarwa aya okonywa naro abaserani. Naende ase koyapungusa, nabo okorenta omorembe nyomba. Gento ekero kiatangire, mono mono namarwa okwane ng'a naro akorete ki? Bono kora iga. Akerete okomuuma. Bono kora iga, amarwa nkonyunde, nonya na omwana omoke, eh, kende omotebi gose okomoumera, motebi, ache mpaka bwane, eh, nong'igwete? At kwanza tindi nacha nere, aye motebi ache bwane, ache arusie omwana oria abegete aria, kera omonto akore ebinto biaye. Buna bono bwamure gocha ee, nabo akoagachwa na omomura omonene. Bono emiaka eye yonsi mwakamenya mbono mogocha goetanera igoro. Omonto omonto ogochaya mpaka ogocha. Igo obeire omonto omonene, igo ochakire kong'ainia bono. Ekuru eng'ora yane yasarekire. Ase goetana kora iga, nagotigera amang'ana aya chingendo rigaaka rikinywa aria oriombe. Ekero morachere ere gatoche gokwana namang'ana ande abere atato, rirorio ngaki ende. Ase bono iga aro. Aya bono nyakundi kora iga. Naende okore Omwana oino oyo ogo. Naende okore iga. Eh? Ng'anyore tari aba Egesaku banto. nekeino. Ng'anyore tari aba banto. Eh? Genda oteme omobwatani na monto onde iga. Bono, Bache koagacha omoremo obo bakore. Lakini nenogore. Inche mobwatani inche. Inche inche moretere omosubati inche. Aye momura nare kwanda manche enogo. Rero mara kwanda mbere ya kabere. Lakini aya ake ake ake. Kwanda ama nere koirorera. Igo nkonda okare omanyete. Igo ore ogantebia omotindi gose nekero onde omogaka omonene abwate amasikani ngoika. Buna teri emiaka egocha yagera. Genda buchunge sana amang'ana okwana korwa omonwa oo. Tonarire korama abanto abanene. Naende indoche nere etabia okare kobunisa bono omwana oyio okare agwo bono oche mocha Nyakundi, goetana. We! Nyakundi. Tiga nkonye. Ntorore naye. Okay. Obwate oborogi obo mobwate nabwo bocha bocha gokora gocha gokora egosori. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park.